Moni nde munkhani zina ku USA company ya SpaceX imapanga so launch rocket ina eti paja akhala kupanga launch kuyesera kuti akufuna kupanga ma spaceship oti akafike ku Mars. Anzathu afuna akaone ngati angathe kukafika kumeneko kuti akachite colonize kuti mapeto ake adzapange zoti kukhale za moyo kuti anthu azizatha kupitako china chake chikachitika paziko pano eti zakhala nde kuti zoyamba anthu olemera zimenezo. Nde Elon Musk wakhala kupanga program imene yoyo eti nde Wednesday pa 18 June amapanga launch inaso akuti series 36 Starship number 10 kapena nditi 10th edition yoti manyamuka kuti so izipita kutiko izipita ku yesere ulendo umenewo komano kaya chinavuta ndi chani chilichonse akonza bwinobwino kunena kuti rocket itani inyamuke anala kupanga countdown kuti inyamuke munalibemo anthu ndi test chabe koma yangobulika mosadziwika bwino kuphulika ponse. Nde SpaceX akunena kuti ayi sakudziwa kuti chapangisa kuti chinthu chingophulika chisananyamuke ndi komwe ndi chani. Akunena kuti palibe amene wavulala komanso achenjeza anthu around kuti asathamange kupitako akhoza kukavulala akapitako. Akunenanso kuti sizinaononge environment sindizo kuti sizinaononge environment bwanji pamene pali dzimautsi zonsezo iti launch imodzi yokha imachita cost 2 billion ndekuti apo pamene chaphulikamo 2 billion yonse yatani yauluka yantha yaonongeka koma poti ndalama zambiri zimachoka kwa ma investors anthu ena zoti akukhulupirira kuti izi zitani zizathandiza mu njira ina yake nde apangaso ina ngasi ndi mmene dziko limatani limasinthira limapitirira chitsogolo. Nde ife tili pano kuonerera nangoti tipange share ndayika video yake ya mmene yaphulikira zikomo kwambiri.